El calor en espacios pequeños, ventilador portátil de aire acondicionado 3 velocidad, con luces LED de 7 colores supéralo. Efectivamente, este producto innovador con un diseño compacto, aire acondicionado personal, un ventilador de escritorio, hemos combinado las funciones de un humidificador y un purificador de aire, y una gran variedad de usos, que se puede usar fácilmente en cualquier lugar, es la mejor solución, y los usuarios pueden ver que cuando se usa en el dormitorio era menos ruidoso y era fácil de usar. De lo que está sucediendo en el mundo. Sobre todo en espacios pequeños, confía en mí y úsalo bien. Compramos un ventilador portátil de aire acondicionado, en la comodidad y la eficiencia de la moda,